Drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttom Das. Bwslano phekjaknai tablet tei drugs phalnani mana khlaikha hinkhe buphano se butok khlaimani koktwma. Patimung Udaipurni Hirapur amchaio. Kwbangma sal romwino Udaipur Radha Kishorpur thanani Hirapur amchaini Uttom Das ni bwsla Akash Das dalbidal beremni phekjaknai manwi khwnwi phalmani koktwma. Obo hai kheno sak baithang bo drugs chao Akash. Bwslani obo hai tongmungno ter manwi bwslano mana khlaikha hinkhe buphano se butok khlaimani kok silchamung. Obo hai kheno koktisal horo bwslano obo hai tongmung sitra yakarnani samani bagwi buphano no butok khlaikha Akash. Oboni bagwi tangsalo drugs chanai bwslani yakni yoknani bagwi paithago Radha Kishorpur thanao bwsla Akash Das ni mungwi FIR khlaikha bupha Uttom Das. আমি পারতাম না তারে, আমি আমার বলা কাপড় দিন, আমি থানা পুলিশের সাহায্য নিতে বলে আমি। কালকে কি আপনাকে মারছে? মারছে আমার। কি দিয়ে মারছে? কি দিয়ে মারছে? মারছে মানে আমি পোলারে ডাকতেছি, আমার মাইয়া তো বড় আছে, বাড়ির ভিতরে এত পোলা যাইতেছে। লগ্ন করতে আইয়া আমারে মার দিছে। আমি তো তার কথা না, এখন ধরা, এখন তোরে মারো দিয়ে বলে দিল। কেটা কইছে কথা? এই পোলা। এখন কোথায় আছেন আপনি? আমি আছি ওখানে, থানাতে আছি। ছেলের বিরুদ্ধে মামলা করতে? আমি আপনার কাছে সাহায্য নিতে চাই, আমি পারতাম না তার কথা। এখন ছেলের বিরুদ্ধে কি মামলা করতে আছেন আপনারা? হ্যাঁ। Tongmung sitra bwslani mungwino thanao FIR khlaimani patimungno twiwi Uttom Das ni samungo khaphurjakmani phunukha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.